Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Manjumuri nanda no siasa overdan dia tu kuira di bakal apa yang kukuari kan ya nenek kata tu kukuari nama mengana siasa nyora no muako no yo siasa maka ni kata tu kerja matukan maku siasa obo jorio bonne pu muako yoga obo jokor kan cita di kikiando muti nyota no kata tu muako yoga ekerawan tu vero berarti apa rai awe sokir uji kuliye biro awa kan dete kuya kereko ko inde ba kuboria ba menyikuru asinsemo awa ba kichikura na baba inyore baba chikura uchukubara tera monjori ko sama gendro asinsemo awa iko magana itukira se student to chukwana mangana siasa ujina ko mwali baga to tebiere ningo na liura manyingo to nera se studio na ande ningo to chukwana osengero kya koligi na ande ngakinere robererie karago chuko sabe kura yaye karago chuko kubori osekarago chuko manifesto go mwanjumuri na ile libali ya banu kwali ne nyara ko bamuna intukuru bono ko ikajinse to chabona mabina mangi to chukwana iko magana ikira se studio nyora na bokanda ko bwati umuroberie yo gwetera asensemeli yemitandao Facebook tonyora Ndizi TV News kwa gasensemo ya YouTube na bokotonyora Ndizi TV News utari kweba ko to tweet @Ndizi TV News egarenga likiao liboldiao litume wetera se namba eyera se skin ya urinde tunyara to gosuka kochibosio kuna botambere terane Brighton Makoli madam wono karibu sana si studio ite enero Ndizi TV ningani otebi mwanju muri na eningo ekiara ko manyana li turasuke kochibosio karibu sana. Asante. Inche samarieta ankoro ku Anned Nyakerario baigwa nigo nkoligie kero kia bangina Nyamira County na kero kia bangina na inche no mongina bwato mugaka mwako ne akoro ku Kennedy Osando na nyasana to seseniti na bana na amangana na masomo igo na somete school ku Kerongo Primary nga changa genda New Kisumu High School asa mangana O level nkaenda Sirunga Girls High School mna for A level form 5 and 6 nkarua ronka enda university kasoma business administration nga specialize in human resource na ngaenda further ngakora masters in business administration na nga specialize in strategic management. So in short nabo ndatebe obuibo bwane bwaikerete bukirete wana kwa tebrane kero kyo bogumenle pokubori ase county ya Nyamira kero kya gyo wakresha abangina to tebe lakini bono ntakete ora rumwanju muri ekero gengere kyara karamo te abuna ekero kyo bogumenle abanta bande bajabeira buna nekero kya basbati boka lakini ababande nabaro basaja gusaba muratu amachiko bo akenga kimadamu nekero gege kya bangina bok korate mwanju muri nekero gege umu wakrishi no bantu bonsi ekero kia bangina igo kere ekero kie society ngima asenche ngo kero kie society ngima sengencho ege abantu bagerete ba mwete ngatiga ke baroro igo baroche ngomongina sakoegwa akebwate nigara ako abantu bonsi esengencho mongina kera anyorire gento tari kunyara kutumia bweka igo konyora oika arengeringa kinkoira na nyumba igo which means omugaka onyorire which means omwana onyorire so ekarato kwana igoro ya women empowerment etumine tinga omugaka monginoria maybe age aiwe biasara amente biasara byanya kabibwate ige mine tiga kara oniri anyorire kibasiri omugaka ngo kinyora ari gwetere sare se ensemo yomto tebone school fees yale gochiwakanwa mwana nko nyorare igo which means when you look at this position na bekworo kinga ekroge kebwatete kero monto tatiga no monto yo moaire kubwata egera abande mbe mano umanju murigo kwa igurna director na Anned Nyakerario yokurie kero kibogumene bwase county ya Nyamira ekere so kiri kabisa agate abuna na habwata magani yogo chiko konye county ya Nyamira kerara iguri baga lioko mugumende bubwe county iyo bono madam koboli Anned ingi kiagerete ugatware birengera bigo chikorie kero igose utaka ko ire kero kibogumene bwase county ya Nyamira ingi gya kumusete mano ugatwara munguso uno ise kuire kero chiko konya abantu singi yakwiride ochikorie kero kibogumende egente tangani kiagerete ngalengereri go sikiagerete kiagera nari ngoro 2017
na indi iga ni ria kabere nkuburia igo na rolenga bali bachirororo mbara understand really the meaning of women empowerment because igo konyora ngano nyene chigasi gokorerwa aba chigokorwe kero geke nchiri even in line to the position of that women rep ega sienene bwende ko baneli ngomugina abe empowered ya kabere abana baita bana youth babe empowered lakini mangana itara koleka so obororombole Nyamira ase kero geke ntora igo bwanso bwaye Nyamira ase abangina nabo bali mu next position iri barenge 10 years ago mbara iwe meaning ye kero geke kia women representative position so ekyoge kagerande ngerelinga nga kingo cha ekere nkole nkonya abangina bali Nyamira na given that I have done strategic management nindo chenga management ye kero geke kitera akorubia incho monto ngoleta strategic management ni maitenga ni plan wia I will be able to take abangina bali Nyamira from one level to the other asenge incho ninga understand ti ngana kinda akole abangina bali Nyamira aria bayiguya bono igana to chikoligereria konyora ngomuntu akoenda oleta libuli ngana lia leteire omwana women abangina bali Nyamira bono libuli wachikoibulinga libuli goseria ko liale ko ba company ne maybe ne chibese osekende ke comment asobia sara byomonginoyo egerage apanuke because in essence out of mongina keroge ke na keragere no ne uchumi ye county ne ko uchumi ye yense emente bono monginoyo taramente ruchibese uchumi ye na kie comment because that was the primary purpose of this position mongina iwe kiare ne rokole biasara mono egere uchumi ya county emente uchumi ye nation emente lakini nyataramenta na nyatara ukende akokorere gasi na kie kunyarikana so because of that tiante benga Nyamira ni bwate egasienene egasienkongu asengenchonga really a position ya women rep teraba impressed the way it is supposed to be igona ko dana ne di kwarro mo chando no isoko soro na bo koro mo chando yo etiketura kwanira ke kerto kwanira siasa mo siasa ko ikegende na magendere kero okori mo na siasa ngote ko ire kero elindo chikoba o chikoligie kero kolie kero ekeni ke chiko konya onyara gokoreta magendero ase county ya Nyamira kero ko ire libaga elio orocha magendero ase county ya Nyamira ngakyo koretia magendero ase county ya Nyamira Madam Anned on a scale of 1 to 10 yonko yeretia inye na inye yonda yebeka sengencho maybe abantu bali kirali nkonyora bari mushara but the development wise think it is below the expectation of performance inkiro chikitara korubu ya se county ya Nyamira anene tumako jora magendero ase semeyo ya Nyamira kero to ko chenra isbono tumagocha gosinge kero ke bogomendebu ensema yae ase Nyamira untapped potentials in chiro Nyamira ntubwate chi potential chinene kitarakorerwe gasi Nyamira nabo to umuntu aratebe ng'abantu kero mugre miori Nyamira nabwate eng'ombe yaye nebe konyora amabera make nonyine konyora amabera mange kero umuntu nabwate eng'ombe yaye lakini egento buna kanto iga kande urate gosemna bone factory iga yabe kirwande gosaka plant agantaka ke okara process no ni avocado no na mabera ayo no ne cooling plant yo kera bekwa abunyamira gento bune kinkeyo so kwa mekonyoranga bintu mbisare gete Nyamira sengencho creativity because innovativeness teyo as a leaders wali babwenete ko gendia amagendero Nyamira chipara chito Nyamira go chisare gete chinyinge cyabo go chisare gete bune bone mbure yo gotuga chi abantu bagochandika ko soka ku rukinyomba cyabo go kiyecho cyitawo bacokore biasara so Nyamira in short terakora kasiende ya maana uratebe nga yakore some other counties ekero kurigereria ko igondo bekire factory yoko process no na ama embe ondo bekire gento kendeiga lakini Nyamira kende nkeyo gekworokerelinga county nja to devolution chiba sengo chachiro in terms of millions lakini you can't count 1 2 ya kole reach million each
So let me say Nyamira magenderero tarakoreka nsetole bado bono ngoko majugu tarareta magenderero nabarai gosi ngoko majugu sine chibes chitayo buya gosi chibes chitari gutume kuyi ngoko majugu asa magenderero tarakorekana ikiara bana siasa na bachore tuko babarai ngoko majugu roje Madam Anned. Obviously it is written on the wall singa bali in control of the county na bako mochiwa ikiaga nyambara akora magenderero yaba abana inchi batake ba expected igona bwabwata ama mochokera mwana inchi tabwati control ye resources kiretire county bali in control of the resources chigoche county na bako letero magoso yeah. Bono ngumajire kororekana buna Nyamira ngumajire koro kwe sub county ayekero kwe buna ne sub county okoro ngoibono na ndo batena Nyamira saria magendero ni gere kombe una Kisi county ngakiro jitura koreta bauti rinde Nyamira nyarege ko imokerera igoro ene nasikiro kyo bogomenne nje ndatebe in person nga Nyamira gete visionary leaders batari corrupt leaders bare bapate the heart of the citizens ikiagera batagite koleta magenderero bakonya abantu baitwararia our young people bakora chi university baira naka bapate kibagakora. There are so many on the streets of Nyamira asing in bapate no ne project babekere uchialinga aba youth they bana gokole gentu kelike ba support. You know these days entrepreneurship negentu kere mana sana the last mongo monto agende gokole gas lakini gento mune kintu rakerora Nyamira goseno initiative endega korunga nona bana youth ya baito akibakaba so asing enjo tutabati biongozi biko bire visionary gose bire creative or innovative ndorarora binte bya bigokorera Nyamira. Bono totewe na wasokire kuchikurie kero kibogumende pasi county ya Nyamira nene abasubati ndi bakorateana abasubati boke bari chiene miboka banyen roja abasubati baru kwara baretiramo nyumotaraso utaraika setebe kwara bekira abasubati bonzi amo asi county ya Nyamira abasubati ba Nyamira tuhabaletiramo anche personally nonye n'abasubati okumyoka na barugwe seke nyangarijyo we are friends ekiagera ntongo tebera tokobera friends tali into tobwate chikura abantu babwate chikura n'abahao electorates na bubago twakira chikura etwale goteba ningaki why should we be enemies when we don't have control ye chikwere nde chikura chiria we are friends egotokoboliamo oboli mnata itoko nanchi naboli abana nanchi batachole so we are friends so because we are friends no na bagatochora they of course they are our friends we are together yes bono bunane dimero biriki kwa bekira se county ya Nyamira go sinkinto kikwa korire anira se county ya Nyamira monta kunyora na Anned ise kwegero iki kyo bogumene bina bara gendereri emero berio akorira se county ya Nyamira kinkinto kyo monta kunyora se county ya Nyamira inche na akorire bintebing na somirie abana batigire chiofan na rasomirie senkonyara kwa uwezo wangu tingo tebanga na somirie abange lakini kwa uwezo wangu naratemire gusomia abana abo na amenyere nabaro na abarori bako faulu. Two, I had some groups those who are living with the HIV and AIDS. I've been working with them. And I decided kuwabekera ponds chinswe bako chinsu chiko kina chikoba bagenda babuata baonia banyora chiwesi chabakonya. So that is a bit of what I'm able to do. Of course I can do more nyenyole chinguru lakini asi chinguru cyane chinke those are a few that I've done ebyombe binge na supportiri na nyamba byombe bire Nyamira hari binge bye nabakora chitenti chibagora chi birogebi muna byombe bire bibereiga na goreire abangina batikira ababuraka nabachakirie project yeyo mbagenderete birogo mbabwate abande baikiriye birogo bakorira abande mbabwate tents bono bakorire. So the way I'm able to the resources that I'm enabled with to support, I've been supporting
where possible. Ebintu mbiri byokorekana society totebena no gusara umwana omunyaruka no gender based violence ibintu mbiri byokorekana ne biri kumachikorera bunani go bikwengera omwana omusubati igose duruma ko cyase omwana omusubati aro anedi mero biri kwakorere ose gwanyare go kosoka isiko go gikeri nganeye anekere ko egotebekana n'abarai abanka babaka basubati bawuchibakira ayi mero biri kiro chikwabekire no go gikeri amanganaye. I like consensus. I like dialogue. Asengencho umuntu omugusio mugima egento bamanyete ngo gusara negento kiamana. So toko change igere gradual. You can't just change the pap. It may change. Because it is gradual. Igo toko na gukwana na barabu. Ngora kobaeresa the disadvantages. Chiko basomwana muiseke ekera gusaro. Tuamweresa tuakwana bangina tuaberesa bande baigwa barre meaning abande banga batiga. But I know with time ka kiro muntu kunja kumanyale meaning yege yoguta saro mwana neririye osobu yago tasaro mwana neririye. Lakini for now etoko na kubasomya, we are sensitizing them, we are creating some awareness about the about okonyora obobe bwokonyora ubwo mwana ntoko betereria abana inchinga tiga genteke ekiagara nabo bayiboli bakanywarwa bagakorege amangana na inde banyanchite. So egotoko na kubafundisha ngora with time babwate obuya bwogutasara umwana. Hane dingorwarase ward ngorwarase bunge inkiata jirte kurigero kyo boya musia chakere kurwa kuchigoro osaende kero kyo boya mpi osaende kero kyo gavana agachora enda sikiro kyo bugumendo. I have a passion. Yani mbwate ekirianda ase umongina. Na konyentana rengere ko liye kero yeke na temire ko tara na role mnabangina babwate emesigo babegete motu yende na maleko ebende na magongo yende neki. And so ekerewe keregi achete ngaronga negentu giacha gototoli emesige. So I thought initially nga ono mongino mnachi ko gendaria abangina ngotoru bale mesigo kwanyoro mosigo mongina ndo chagucha mongina nigakanyira chikurugira abantu omongina akanyira chyokoraki omongina atakera nyore chwesagurira abantu ndaga. So nkabwenge keroge kamuntu koira galia guchiale gotoru omosigo uri lakini mosigo yutora toru asaba Nyamira. So because of that ngateba uigonko bolie kerogeke kiabangina asogo tori omongina egotoro mungine mesigo elie menga bwate. Abantu mbale batara understand igoro yekero ekibuya bagoteana na ndiri bakwana no kwakachikura batana njimbya ningakero president ngakero mboya mbinga kero we MCA abantu bari batara understand igoro ekebo gomende buya kabisa ngakiora nyara ko bateyane dine obuya bwekero eke mbrobyobo ochase county ya Nyamira no nese orogongoro ito rwausi agima. Yongo tayanga abantu bagotera ngikero ke guchina getugutwa kiyange bwate meaning especially Nyamira asengencho keroge kengera kore gasurungita keire eka sie korwe abantu baje ko realizing this is the best ekene keroge kiyako gwebiro ko byansi ekiagera ekeroge ke kiato mongoria agera akore biasara anyore biasara biamo skurugurwe esarenge ukia sande anya ko nyoro borora asechibese lakini keroge kinkira akora umongono yagachorwa agenda gali bunge akore arosia machiko akokonyo umongina mangana nara mangi abangina bagwetera batakeire bakonywe agwetera lichiko liko beko asabangina. Lakini kwanyoranga bintu bune bimbira akorwa ekente ikinegento gya kabere gego korwa ase kerogeke koroseri umongina lichiko ase mangana alia babwate abachandite elia litanga nitwateba umongina abe empowered omongina no gosomiwa asomiwa mangana gete you know ekero umongina oyo eirwe keroge kako gendaria ebintu mbire bingara akore because ayiru chinguru no kubekia abangina baba yagwera ese bintu binde batamanyiti abangina bali ba minto bale gali risabo bintu mbire binge biko baita nonye amangana afya health wise okonyoranga mongina tamanyiti ingana abgenete agenda nonye nyakitalia pimwe nonye bintu bikoro ku pap smear egere
amanya kumanya mapema nga nyenkanza ngochagere gote beragera arwali uno mapema umuntu no yekerare gaiga na bintu na bye byagwenda kurigerelinga ngabangi na bali nakiba kufundisha bintu bine bamanya na kitoko bakonya mapema bagenda gari lakini umuntu gako genda wewe kero ikaranza bunge ubwato origereliga no gwatura gendo tai gwatura ari bunge yani tai gukwana ere gari yetu na bantu bakora ki bagukwana ere nga igota bwati no nyamusigo ndakorusi bwo yalia kurunyamira iga ire bunga ali atebe nga nanche bwona ali senaruete igumuna gende gekota gikale so onyorange kero gekande bage chiruna kerokyo lakini gekere keroko ekiya kya cyakonya society ngima bona kote abuna mbare batanganire kero revolution ya chiti twakore myaka 10 mbare batanganite asekiruge ke ba tu biruge kero ikormaya yona bokorera batwarete abantu mbachi ku understand byo gose bagakora bobe ekaira buna bona abantu bakataka kwange kiruge ke bogumene ndongo te bano mainenga abantu batanganite na batanganite bachagete bobe bagachaka bobe no kubundisa bangi nabamanya nke meaning nki bolie ke meaning ye kero batebeti because kanga ninde no gusomya abana yani abangi naba kanga basome tu batebu na ke meaning ke kero ke bwente ko kole mirimo rero iga Nyamira county timati county kinde Nyamira county te uko kwa no mongi no teba nga guchegwa tebiri egenteke na bokerega mbamanyeti nke meaning ye kero kelibaire so abantu abatanganete ngiyango teba in one way or the other mbakolete buya itangani mbatsome tumongi amanyenge kiruge koleta abantu oli batanganete mbachiti koleta bobisiri mesa igoro like you see women public participation netakeire which means abangina bali babwente participate aseringa naligo chyokoleka ase county osegiro yamangana abo lakini onyoranga public participation yeye terigo korwa nandi nyega terigo korwa senjire ndonge so kwama yakonyori bintu bikorwa haphazardly kogeranga abantu bakomanyanga inkibono kerese kerogeke besenera ororoiga usekene nkero but yet there is a lot agokorwe kwende why talk teba other counties buna bono Homa Bay can give an example ya korira mangana mange and you cannot say bakabono musubati oli atakedo chikoriye kero kebo gabana se county oli nakata kubona asoro ngorwa gusi ne kalijere buna none kero muraya choruta kora magendero eride aligeri chiboshi go sere keraso ira lya gotwaro bonje ase county kerto kombe chi county chinde buna twatebire ya sia twatebire ya Homa Bay buna gradis wanga go korale mirimo inki gusiaro emirime tari go koreru madam diande ngono bonje boro bonge ekyari chibasiri go mongina wanga kwa na chiro chiri na chikwa Nyamira na chikwa Kisi na chikwa wi igota ko danganya wangera kale go beku kando ayi uchiwe sinyingo chigokorire gasi na ende gendo kende nkelinga wanga obo ngaro monto mongaini apart from the money chiri ba kwa ewa na bakonyora ngokore networks chaye buya okorire ki ochi osabironde ni dono nde yalete gendo kende ga cha momenteire ya korire gendo kende kelchu chali ya momenteire so kera ko ba mu women rep you must be out you must be proactive you must do ebinto bosio ya mangana ali obekere tali ongo chora ngari obekere irega nara yoko gokora so diante benga abantu ababale bai ruwe biroge biga Kisi na Nyamira igo bale babwato bonche na ende batari kuboria batari kuyose no somehow ebinte bineta ketenga nae kwara sike second opinion no ne kra okolegento no ne kuruwe saba gambe benzako baku guide nae akibona senge njobo njeboro bonge gasina begusinya tura kwande goro ye karija ke kadoro gitu juma ye kiamo kubori korunga kisiasa onyiroje karija mu gusinere na musubati erena tayi baga umedento bwati no musubati umubunge koru gusi Nyamira ne county Nyamira ne county ya Kisintura nyora musubati oremwe mbi ochodu kabisa no ne gavana tayi oro chodu ba kuchukubori ba machikomo chugwake ne lina no ne bugumende bwesa libora se katiba oroche karija yo si ngakiatagete nere embrace musubati and na sense ya leadership incengete culture ne gere ya ituru ne chingaki ekero mongina amanyaka ntoro mongina bwe chikoni naende buna twarigereri no research yakoriro tware ngomongina ekera airwe gento gokora naende mongina uri omongaini igagokora
to our level best negentege go soka ya no na chi county chitwarire iri chia twari no na obagabana chigasi chinyinge chikoregete buya igonga omongina nabakora kiri mugakundi arakore omongina bakore kyo omugaka bakore kyo omongina uri arakore lakini ne aswa igontete gote abango somo gusi ntoranyikira esto gwanchira nanga omongina nere na atake irabe gusino mo MP na atake ire abo omo women rep iyo nchege ntonda abatebi nkelinga tigango bachake ko gwancha abangina nabarobu bakoreki basoe in leadership ekiagero omonto oyo ogoteba taswa nabara benga n'omwana nabara benga n'oyanti aho nabara benga n'omuiri ogosora omorugi ogo so aina aja n'omonto oyo ngokorare chigazi kwaranga ngonyarara gokora abangina abo nabo barendete none emechie egeretete neine so kende nkeri kirabege kongu omongina koegwa obugabana kende nkeri kirabege kongu omongina koegwa obo MP nerara ni constituency so egento ngosaba mogusi nkeringa tiga bachake ko impress abana abangina osana abana abaiseke ngana barabona bagakora ki bagotwara leadership nande bari none chikaunti chindi cyanchira abangina cyagendereire mono igonje ndabasabenga ase mugusi abeta tiato cyakurigeria abantu abangina ngana bakorekere batenenire mbakora mwingencho nkorora abantu agere watenenire mara watebigwa ayene oswati otabwati chingenjo chingi ya mara tabwati osembo ye mara osena ki asenge nchonga nobo no tenire kero keri bamusalirie rietegere bali bakumachora mbamuchora nchenko basabagaki batige abangina bonse batwale ku opportunities yo kurigekero embe mthano mwanju murekara ndate kubwati umoroberi wekara to kwanda magana siasa namagendero me yoro ngoredro usinyu no mwako no yo siasa ka to tukarte metinyange emetinye ne kucha sobo chore bonne bu mwako yo ni gotori na Anned Nyakerario yo kurigero kyo bugumende ase county ya Nyamira ekara ndate gote abuna narali ali arobereti kara guri baga ase county ya Nyamira ali arachiko kora manjori kara arachikoreta ikona genda ko turigere tubwate sensema ya Facebook Ndizi TV News sensema ya YouTube Ndizi TV News waigo na bogo to tweet @Ndizi TV News to mekerengere kiago seri boliao gwetera senambe yere seskini ya gotokira ekyaraka gosoka kurugaiga dande to komanyora agikitwa manyorire kora tumali boliao gwetera senamba yere seskini ya inde tori bolia senchira ya ben hawle baenda te gotoma to kubakira mbemano ko chisoma chore karo chinka ki chogo soma SMS yu ko seri boli yin ono Anned ngoboli ingige gokora kwara buna nayo te pest usinayo room ya ofite dia se kero ki Nyamira ase bogumende pe kero so so chore bonne bu makoyo ya egento yakora naronga nchembwenerete na sengencho ya visionary mbwate ucha ase abangina banyamira na naranga amanga kulingana ne amasomo mbwate nabonda abange gasierie bwene kya gastira abange Kanyamira egento ndo chaka ne gesumbu Nyamira no gutabi bange gasieria na uta understand gasierie bwimene bungasikie bwene takoba so because I have the understanding yondo jenga nabombwate nabo mbwenerete nkende garia ntiokora egasieri bune bwenerete yaba yo bongina ndete de kerogeke to the limelight Nyamira county none chibe se chimanyekane nga inchiri chinga kichikogenda bring it everything to the open yeah nara riboli okurukuna chaneti onsiemo kurujinse mocha kitutu basaba eraote ni wodi ya Ligoma akobori mbori Anned erenga kyarjo kore egasi nabarai bachorire anekere kumachora kanne county Nyamira barai mbanya gwikaransamo nigo bacha batoka gosibako nigo bacha barorekana ekera matanga abairase county ya Nyamira ya kuboli nanga kyura akore mirimo gwachori nkyura akore mirimo na barai bande bari bachoriru nagote aboni gagote na barai mbanya kumira na Nyamira bakwanda Namagenderero ase county Nyamira inche munandengereti gando chenga igonda ndatake gotkolio bomo katu achoriro omugabana achorirwe omu MP achorirwe chi constituency chonsinye oba msie bachorire tondaganie tutwara bomo
naende ngochakera obomo bokurwesa omugabana ekiara omugabana asenche igondo chingana ba data kankonye ko implement manifesto yane ekiani bwate manifesto yane data ke ebe implemented as no mugabana some bit of it ninga abe implement so nyento bwa the unity of purpose then ntogonyako okoragasi ntokoyako korabunita keiri so nje asenche data ke tokoro obomo nande tokuteba niagere tokore development asinyamira ke nyamira ne yeito asobomo kero mundu taba aria yes kero mundu nawe abwete chinguru chae muna akora but it's good if we consult each other muna to kolegasi we cannot be ntolia islands toko you cannot be an island ekero na abantu bande narie noina mangana akobabuya kera nanya kore team ekogwa batyo monto yo muna bakogwa kera mole team na bego koraki na moko gendera na moko rebia tutarenda sema ngana ye party go sase kia makeriole manifesto ki usimbito kiri mbinto kigiri biri boeteri bagari tangani una orengeretia sibirengere bya buna ngise kwe guri baga komo mogumende Nyamira ebira bingo chigokora elinde ngimbokererie birengo bya magendero go se birengo bya basubati go se byombe akiara basubati ari boko chiko kambera go sogo chikora sensemeli no na baga kambare babwate byombe korengana aneri chikuriri litebete asensemeli ya affirmative action nchimna ndengeretie sense meyu ni ndengereti nga wikage nteke tangani wikange mpawe abangina engencho we mpawa abangina either through table banking or say chi project torachi na chiochio to chigokoleka kiare kero gita gitenga nonyene abantu bacha ne proposal na ende chikolega a proposal amongina na chali ke baminto I'll be able to get a consultant akere aite kulikera no nabangina ba chi proposal cyabo ko enda ko enda kere bacha bagere banyora project roso konyora chi bese chi chumongina chiangaf most groups njiri konyora sengencho kulike binte bye proposal so that is my first agenda ya kwamba ngulire linga ebiombe binga kibire mole register yes na kimole munya ale kulike binte bye mbali konyara we get somebody who can help them to do that so that they can qualify konyore bintu bune so that they are empowered two abangina na abagaka na baramumba kwate ebiombe byabo bwate kogenda so these are part of the things baka youth imbaroro kwanza youth no bali no onde gali ngutana na ba youth kwanza na bubante gutara mono na barubiki they are the future leaders they are the future of this nation or the future of Nyamira we kanta na barabu no hine project to initiate sebale ekera bataranyo chikasi ekera banyago kora ekera baganyirite mbaganyora bale idol abagaka na bano barabuke bwate bimbe byabo obviously baliko babuka namko urukana bale nabangina igonga ndoko batiga isiko kwekatori na kebyombe byabo na barabiko menta chinguru ekiara all together we are building uchumi ye county and obviously the uchumi yense so to me ekine kigente tangani ndakore tu amangana health ninge to very critical mondo tago jokolega senyo health tiri ndonge igo abangina wikangene shoenga ebintu bire obvious babone to ko ba sensitized ba te una kiba kole kwinde I'll be able to that will be key of my agendas when showing abangina mba kwate good health abangina mba orokerelinga toga ndo chiari ko mwaka geno mupimwiga wose no nchenale to ne clinic iga seito Nyamira bacha bapima free of charge egere tu amanya abantu ngakiba mibiri yabe kenderete egere tu abakonya mapema they wikanga kare abere beyond na itoje udiscover ngomonto yigu munalenge ekineke igintu kene mbwate nurturing talent especially yaba naba abakeba mura mipira bintu binde binge bira abakonye asubuma bwaba abantu mbale batayigo soma talinge last megero weta matengo gene form 1 form 2 form 3 na liole bale batayiko nyara weta ise for standard 7 kuseki but still they have a talent when to kwa nurtured esubuma bwaba mbale bamaite ko chora abandi bamaite ko kora kusekendiga so we'll do that agere tonyorenga tuensi amo tuabekira ke muntu nawatege gukora nara kurukuna eneli mukaya nara kubulina ki watebiro na no kole binte byonzi naba barenga bari kurumaya na barumba kwante bagona ekana irwekerogo na bangu chukoja kora kurende mbachiti bya kole ayenga kiura beta bauti bakwegene buna ekara kwasuira obisi eri turi kuchuko jinje birengerio tokora magendera ya watebire njege ntaka monkelinga na bara tware mesha yokoro muntu na kia
arachi gokora because it's not easy kumanyanga na kyumuntu arachi gokora lakini nche from ebintu na abere ngokora sabantu to interact na barabo onye nago tebye genteke na ina bokerego tindigo timbwati ko ngane ligo chimaega na ngane liga ndara tama porocho iga na ndara kora igo on straight ngo goteina ki eye ne chenyarekane eye teri konyarekana so from there usa kurigeria ngamana nayo chabiyo monto tego chiache etabia ane ni maitenga ne eria ko gwate yo monte gento uikokole onye togo chigokora igo komotebenga eketingo chikonyara gokora ki gokora so naende musabe o yo mboli ri boli ene rinko moboli nga tiganteme miaka 5 negente ke muna bate mira bande arenga nkinda kore because tago nya ku gauge kera mangana na manso abantu bagutwara umuntu agoteba liribuka kwa teba ngakwiri so tiganteme this time ostia abanyamira banteme ngakiye barore within the 5 years inkinda nyale gokora bona kwa tebire bagoteme miaka 5 anene county ya Nyamira nibwate ebirengere gitu babwate unana kino nas chibunge ngorole na monto ni gauchura etamwe ya mayoka miaka 5 torore bogumenlebu omugabana Nyakeramanero iranite togo saba arale bya gernasirete lakini asebiroge binde no bogumenlebu roje bantu mbare na chintunde ibere ngoma chiriko irabuno monto ni gakoire entunde ntangani ochokira buna ni nkora magendero ni ntakora nane banda ambari kuchikongirani inche igentondo chenta gitokora igonta gete nkorega sinda diko manya gosengo chibare kongeni ria kabere yo kuimuki omongi na igoro oriembwate yo kuimuki uchumi ya Nyamira igoro gwetere somongi noyo inko ya achieve I will be satisfied tinda diko manya gose nko chibare kongeni ria kabere patie gaseri anenda akore na bera abatebi gose moirani gose moirani lakini for now egento nda diko korana kelinga I want to leave a legacy in this position ya women rep okongira second time it's not important to me. It's very important to me now ne kelinga nkolegasi elie bwanete sekero kiabagina kiaro mungino Nyamira already de nyekole mune bwanerete ekana akore mune bwanerete then the people in Nyamira will decide nkongira ni bale osingutika bale bono turaenda sikiama kegekero manju muri ngotakaro mayana ki Anned kiama kiale mbomo kiale kiana tugwato bomo bwasimio ra umoja tugatwara Kenya kwanza nanda mambore bwaro sibogoro kuna Kenya yetu bona kimonta utakama yana Anned ngayale kiare bya mabirobyo mbire associated nekro monta ko buri kero kiama kiole Anned osingiriki gotaketo chikobogodi kolgeri kero kebogumene basi county Nyamira inche gonde chama ya ODM yera anda azimio la umoja ese president yere honorable Raila Amolo Odinga igo Anned otebira ni gara so mobwasi miura umoja na ande nigo harengete chikori kero kyobogumende bugwetera sekia magyo munyerona nominations ngo jiriko korekana chitariki sano na ibere chikiamekyo tigatura enda studio ngate producer zo nebwate clip gete gwakwanete ogote abona aba nominations ekorwa senjera enkia osabantu beso kibago konya sense bagwiti mochucho tigatura enda studio ngate producer zo nebwate clip kyanete bana kwanete agote abigoro ya nominations mwanju muri toska Ekawato mjujo alamisi ngoja tarasaba noyo kama sabanga kamera ante Anned hata gete aga mujua pake tano no konzo ngele aga de palo tie naye no ndo le gaida yo kama sabanga alamisi yere tarasaba kamera ante Anned narori nangweso gati kwa chaki kobuli abantu ba Nyamira nene bali barasikia magi ODM gocha ende banyari ba kubwati banyara ka gwedi mochujo inki mochuje yemineti keroma kwa nasa mochujo tarikisano na ibere mochujo yemineti igotobwate chi candidate chire more than one so emenemineti nga ODM wiketa kwa montoyo mase position in Nyamira County so nalio tonyole montoyo mase position yeyo wikatoge na mchujo abana inchi batochore
egere oyo muntu oyo matuko kwa iwe ticket mune candidate ya ODM inere meaning ya muchuchu Nyamira mbarenga muri mukurwanire kero giki ticket y'ikiama gya ODM igo tuli abantu babiri bona na Anned nubwato bole muna nonyore ticket ya ODM kurwa sekonti Nyamira ni mbwato bole mu bonene kabisa nganko nyorande ticket ye asengincho abananchi imbale 90 ekiara ugente kanene ngelinga abananchi banchire nga Anned waisanire naye tugutuma bona Anned ngwigaturita metekero kwenda siasa na binga gocheso mupira na borabwe egosobu oraburo nominations ye ngakiora kole nigo go support yo obuase ekiama gya ODM gose birengere bya ombiri byebi kolengana na mangana nominations ye ekiama gya ODM of course igati ngoteba mangana mangi but support na bora nda support gose ndengere mangana lakini nenda sebona igo nda support ekiagera aina haja yo kunyakurua aiga na guchiaria ODM ni party tutagete ko kuchenga muno igana ndi ndugutaka guteba ngabana nduchararo gende gusogende so lakini naende pia abananchi na barumba ntebye kiara to chimbanga netinga ngende mutwe bana banyo bagechi kubatebe ngabona wika to kolenge ncheje naende kwikantegere n'abananchi na barumba bakora bagoteba lakini asenche na burende ke oranyo nga yabere muna yaba ngenche yintalengere tinga nechiko babo nabongo support ulioro lakini abananchi pia mbabwate chinguru ontebya tokoleiga bona Anned kwarangeri gutoteba na kwateba na Raila Odinga nere patirida yao na nere olengito jigwakire kura ka umara yo watana since Kenya bono aye Anned kwarangeri uno yonde mwachire mu karansire mesa bono consensus ekiara matukuna tigardange 18 mpaka chitarikisano ibiri nominations mwachire mesa mu karansire bono mwachake ko negotiate watebu na tigiro yonde oroje consensus ne koreka negoseni go tena tigaturane asetebe abananchi bamwe se county Nyamira inche consensus igera abwate in fact ke babwate mesa inche anene ndata ke tuira ni se abananchi baba ke kura batotebinga nae kwabwa nae watiwa now you know opinion poll asende njete tingwancha ikiagera opinion poll nje kumanyene tinjo manye what happened opinion poll nje tinkora diki abantu ngo babale manipulated opinion poll nebwate shortfalls chai so tingwanje nga opinion poll ya kolire ngabona yaberenga nayo utakolete kwene so the only answer I can give ne lienga gotoko endetebe abananchi bakoleki igo ayo toketena mwena netebe ene gwete koko tebe obisi ene go sabara ibali abanne bekiama gyodiem go bateina bacha setebe bacha mpaka se ground ekiribungere gwa kwanete ngagete producer itu na kebwate ara tebe ara kebeka anekra kwari gwa piri go jase national ani aba bisabali bodiem be job siguro bacha se ground bara reading kere ase ground tigange producer itu na wakanyorre na boko gechesa tunga kyane dia kwanete kara go saba aba bisabe kiama ODM kurase chobisinene Nairobi. Office ya ODM kole initiative yoko genda barabuka banyene after they get the report from opinion polls batumen on officials from the office wait around those counties komanyo maene egere banyol the right candidates because one thing for sure I know our candidate inchire chigo kagotumia chibese ku influence abantu bande egere banyore ngana bwate a way forward na bwabata abu ko igure nangwa kwanete buna abantu mbale bakuriye birogo bategete gutumia chibese ku influence abantu bande ogapiri buna obisi nene ya ODM gosaba botani bali abanne bahachemba ke ground bararigireri na kiro chibese chiku influence amangana nominations yekato kwenda so nominations chibese chiku influence ekiagara there is a time here in Nyamira abantu aba bakora research abo bagojo kuira opinion poll bali wita and then unfortunately na nengo chabali baka chisimi bona bakonya batali barosa baro bakuri chisimi bakoleki bakira abantu so unfortunately omuntu oyo maga akira omuntu uri omanyene uri akoligerie kwerene uri akoligeri chikura nere yani akokolera opinion poll nere na ndagwakira chi agwakira simi
Buna ebono bwakirwe simi n'abantu. Una nchenga kiribone simu n'abantu. Bakomboli between this and that. Ningoroche orabo montomuya. So nkiro chenda tebe. Obviously ntateba na Anned, Anned nere nero montomuya oyonde igale ABCD. Ekiara tete kwebe kiretebe. Muswati oyo monto yo onyorire enambeye yo monto yo mwakera. Omanye gochyo chiro kumwakera simi nchuto kwa na mangana bwategaya. Bachire kugamba mangana aya bakwanire munako mokonya mangana aya. Omoire chibese. Torochono go opinion poll yabere watered down. So lakingo tayabanga opinion poll na ne korwa tiyabagende batere opinion poll iri bayerie report iria but tiyabatombe na ende bono reports batume abantu secretly koru headquarter bachiche batale from constituency to constituency egere bamanye bo maene mburubi kero maete nabo gwete nombo sego so mukaha wonde otegerere ingikero agenda sanda ategerere ayungikero kogenda then they will compare with the report then they will come out with a clean and clear report. Ndi tokorarana ne mekutane koraba no ne karora chita soro ngoro gusinkwa rojena abantu mbale abana siasa mbale bakubugulia abantu babareta semisangano barapunga kyora bakwanire bataka kworo ki umarufu yabona ki na intuntororo ngakyora kwanire abantu abakara bakuja bareta abantu semisangano no nyino utari asikia kiama giodium ora asikia makira kiri bareta abantu semisangano ande kuturbani misangano. I have experienced and I've seen it myself ngaki abantu munabona kera musikera ilagocha semekutano akonyora ngakero aspirant igata getar ali chimbinu anyore ngokoreki orore kanina na raira ora abandi bakoligino ne chi placard bakubekerera iguru ngera orore kananga na ibiko orario nkamanya koreke ndo monto sombira abantu chiturera chirori goseisatu oletire gari eso mukutano obagorere chisirimbi obakarere bintu binde byo kobekeriogi obabekire gari so bono riago tenena igo bakuoga kweli paka kwa mekana optioninga omonto oyo nero kweli okatakeri gaiga oyondo talete tabantu naende gocha abantu banchete ekarago chigotena kwane abantu uri kwa muntu uri ndarete baichoro tegetikeria baswa kumugerera so that umnyeraira oranga kumbu muntu uri gaiga nyagete abuyese etalibo asenge njori garete ta chigun aete kibese akabogora chisirimbi akabogora chibinto binde iga babikuoga ebitureri egere bakeriria gotena bamugera bakura bairiria tabakora kiango orio ndo gotena oyo ba opponent yae abantu bari the same people baso kumugerera na batebeti kumugerera oborokana ngaire takoetiki tayo so this assumption nga muntu na ngano yunero muntu muyagwetererio giriria is not enough. Nara kuna Patrick Nyakundi akoboli na Anned yakumachikorana bana ni garo muororo na nyare siasa yekiera tukumachikorana akobona bagumenda ibwa babande bali chikaunti jinde ni bakorekana ni gobara batindige siasa erebuna gokwana gakando ni garo muororo na nyare siasa ya Nyamira. Patrick Nyakundi to Patrick na ki torore simba ya twere rukagene kemoni. You know what is important here? Talio bororo bumbu nginje. Upstairs in the very strong. I'm very strong upstairs. I'm a strategic person. Okole bintu strategically. Ebi into kuruana physically neronta nyale. Lakini kasi etita ketio ruane sei. Igeta geto tumekobongo okole gasi. Ngakyo kurusia abantu from level A to level B in the course of 5 years na kinko barusko ruga gese balensa mbalini gochege elada igoro. That is important. I am well versed. I have the knowledge. I have the understanding. I have the information in Nyamira County. That is enough for me. Igoni matenge gasi iyo ni inkoreki ni nyekole to standard. Na niba kabakuminga kumongnoria neroli. Onyambunge ningende ninkwane because I know I have what it takes.
ikoto kireti Tingireti. umajumurire wono igwete ntwara to kwanda magana siasa na magana asoro konkorwa gusieka to na Anned Nyakerario korujisemo chiri ya Nyamira kera kurigero kyobo umende pase county Nyamira kera ndete ku yakireko kona gote abuna araria ya Robert guchokora se county Nyamira kera ara iguri baga kobo mugumende ogatatu ase county ya Nyamira igobono toskate to renda so mukomoke ugende gotomali bulia gwetera se namba ira se skin ya igora bugo toska Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byuko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chibirika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chukisi, asinyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Nabuku bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Enyagitari ya Oasis Specialist Hospital Kisii nigekorwa obukoreri gochia asaba Kenya ao anene mono asoro gonkorwa Western Kenya nechi county cha Narok, Kericho, Bomet, Kisumu na boigochinsemo gete asumu bagabwense ya Tanzania na Kenya. Enyagitari eyo nigebwate chinsemo ao buna Doctors Plaza, Care Centers na Family Medicine Centers igatiye chinde chinyinge ekero waikiraroro nigo kunyoro bokoreri bwokorengwa iliyokumanya na kyurwalete X-ray, CT scan, ICU na HDU mbabwate ensemo yokurigeria emechando ya maino MCH, dialysis, cancer care aseba gukorera chemotherapy na hormonotherapy mbabwate enyumba yukobara guse theater eduka yoko nia mariogo ijune manyikanitibuni pharmacy na boigo na aseba kurwaria n'abantu bwatumu cyane bwobongo guse mental health nigo bakurwa obukoreri bwebirenko byigoro birya bya ISO ngwankira bare obwakanira kwa insurance kurwa ase NHIF Jubilee amuni insurance chinde chinyinge nabo kubatarira imeyomo chokisi ase bara ya Hospital Road angine skuru yokwegera yobogwenya ya KMTC gosoba keresime ase namba enoti sano na ibere eyemo marakabere inyayemo enoti sano isato enoti gose enoti isano na ibere isano na isato isano nemo eyemo isano na ibere isano kianda marakabere ibere. Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Miesano mwajumure karonda da kubwati moroberio yanne kadu kwanda mangana siasa namagendo nyina no mwako eno yo siasa igabara imbandete gwetuma na gwesoki ujikuriye birogo aho biburai
Nyakerario tubwate Anned Nyakerario korwa ase county ya Nyamira uyo kuligero kyobo kumende ekaraenda togotoerera na gototeinga ki arengereti county Nyamira Nyakerario kuliba ko mugumende somo wakilishi wa wanawake katika county ya Kisigo kenda gutuma ujumbe ya ino ojaze studio hara utumire ujumbe ya korwa kotena bwa kire Ndizi TV korwa Nyamira niulizie Anned kuna FGM sinafanyika kisiri akichaguliwa atafanya nini ili siishe ngakata Anned ngwira ni swali ilikuwa tayari mirobe na kubene kwenda kino mochando yu oere ase county ya Nyamira ikera ate babuna ngora mirobiria makwera nara kuna sisiria rangondi koruji sema chiri cha menyingwa tena leadership is God given. I wish the best as she aspires to succeed oyako kanilia maya sisiria rangondi koruji sema chiri cha menyingwa nara kwa na Ndizi TV tara Nyamira kera ekona onyo mumanyi oyonguru nyanchonalia eragote nyanchonalia oyo mumanyi nyanchonolia agote abuna madam motare kere ekona ya Nyamira indonyaro kumanya mechando egwetera abantu abu Cynthia nyambane kurujinse mojiri chia bumwagamo nigongaretere note mugirango agote abana mbiyamono madam tigatare jinse meji chia bumwagamo tomorore akwana mona into torore manifesto ya nengia ekiagera ensemo eyo netagete erigereriwe nero mono jinka dia bari baenda gutoma chia SMS chia buja studio ni chini kuri Facebook madam libondirira bori una anene aba akarwacho rikobo murai mbare abantu mbaro wachora baba chimanaje chiao kurumaiga batara wigera obisi yao lakini kwa nyona bakwenda basieke mesi ebisieri mono none karo montago cha kuligi korete proposal ayibuna Anned ngikyora koreta bauti enda abantu banyar bagukera service yao again take tangani my office will be open. And number 2 I will be able to make systems in place chiko gara na nyore bintu kurua sawa na inchi onsi na balinko beka obisi wikange ni choina bantu bagakolega sikulingana na mbegete instructions komenta nayo office yane tingo beka obisi bosaigo Nyamira intali gutoko I'll be able to say you kubeka a date committee na abantu aba batiga information yabo obisi so onye batiga information yabo obisi babeka proposal yabo obisi we can end through interview and I know I'm capable of doing that ikiagera yongo chandi richi file ko be having files chia cha onye kurumo mwagamo the 20 words to wate chifai cha mo mwagamo chia cha this week ngakichire let me go through them na rigire na rekilinda nyayo kora na kora usina recommend whatever it is so which means monto tali ko tango monto ta kora gasi anete kora ka guse gaste kora ka ngase ngenero le close to me igonga naende kuikangi gorogoto korua sawa na inchi inyigo nki bagoteba gwetera ritukulimbegete akondra Nyamira kiatingo beka abantu bokana batigororo throughout the year ngano muntu no connect information ngitini kororekano igotali gasi ngokora egasi ndabengo kora no goikaranza one day nagamba naba inchi nabatebise kengo nyara nakora ginda ikonyara natia mata nyamoita korujise bajije esise ngate nigere eward nigere ebunga ya burabu bunga ya barabu kubona ki chibese ya nkaf ya farmer action chialiru bobe ayenga kiro achikwenda kino bese jinjiri kuliyegwe madamu ikiagera abantu nigo bachandegete chibago tebuna mpaire ebyombe ko kubwati ebyombe bya chibese cyo byombe bimbiyo ebirikrasiri sakara lakini ase binyoro mbiyo ngakia ura koromo chando poko na kimne byombe birigo chikonyora chibese ya farmer action mbiribiri ase ground inche gente tangani oika public participation ebo igo nabun abarante binga nabone sise ewodi esise mbante binga inkibatagete amache te batagete to gure gustoi me gusenege sima egera bangina to bakonye ke guchiroche tugambe toigwanane naende gwetera abwa coding munandigerereti kibese gichikorwego kibe gusen 28 minutes for example kiantora te wire ngachire igongo chibaga chiwodi ekinye kulingana ni muna chire nye 5 million chikwenda bogetutu chigende chitokini chini chia bogetutu chia notibo chia westibo chia burabu boigo egara out of this 5 million then we will be able to sit with the stakeholders toka ambenga inkito kora chwese chigega that is per year
tokore nyene igesimo mwaka oyo tokore onye nabang'ina bari bagocha baeguchi chikwende chiabo chicheki chiabo bagenda bachikora ebiasara byabo kulingana na proposal chiabo tobae kulingana muna the public waside abang'ina batebire nki tutagete tokore. So I will be able to put it on the table emesa iguru bukira omonto orang'ebesa eye twayebeka bakayaera onye nebiombe tokobaga omwaka oyo twabibaganya twatera tokwaba ebiombe 10 esise omwaka oyo naende omwaka ono twa 10 by the time 5 years yekwera burabuge bwate ebiombe byaeru chibese ebiombe 50 onye nechigiri na oswata tobaroseri wikachirira riri na osie chirorekane burabu gabu chiakorekane kulingana buna batagiti kyacho ese giteri chiri chiane igongo ngende custodian yabo yoko batebicho ese nchira na kitogo chikora twaurete bintu emesa twabeke emesa kulingana ibintu bitake ebikorwa bamu aboka nkiye koleka. So the transparency and accountability is going to be key ese manganane. Edward Omoyo kurujinsa majiri tia manga ward manga kadini kutoka sebunge ya kitutuma saba kuboli mbore ngo madam nkiye kogera abana siasa bayuka batwara double standards okwana rege mambyo kwaneke mbore ngo abana siasa bacha kukwanekene kujesa matukare busyo ende tunya to kubegene hoine Edward Omoyo kurujinsa majiri tia manga egwadi ya manga nche I think sense mo yanenda tebenga nembu yo muntu abana nche rero mbote gutwara kura check chimbu cyo muntu none ngencho muno muntu yakine tegocha nemba bwente bayibugati bamanya kumanya umuntu oyo na isaine buri obugambye ngakikingwana cyakire ebintu byayambire straight bamanya gochora umuntu nja sense mo yane igoma tenge kana tebegente ke yes ninche nkole wikange kole onye nateba no ihone nateba no sengi tingo nyara ekere giamanya kana igo kera natero tigacho toche toteme etokuri toteme kego sinya toira naso mwana inchi tomote byaya keri no etwache toka tema giache tege gaikaiga kigasinya. So double standard samaine na chichi chandete Nyamira nense yonsi abantu bali wanja batebe ke maine enye kibese chiri chingo tebe na chichi turakoreke gose turakoreke twanchiranire twakora ebintu byanse biragendera ini lakini bise nchorende da ya double standard yi na bero nanche nasaba abana biongozi wenzangu nga anyendi twachwanja twatebekero ke maene none kero utabwati kendi wati timbwati none kero bwati wati nimbwati tiatokorega. So eriswali eneligia na tiantebe nga sense mo yane iyo double standards ngetingo yetaka Marisara nyaboke kurujinsa majiri jaga simagwadi yakoboliga mpore ni madam ekera uchuko sobisi na bako nyorana amangana affirmative action bali batanganete mbaro sistema chiko bagateana osene jitangi tokwewa osene biro tokwewa barabumba chiko change ngakibara chiko change chikerio na bako nyorali chiko bali bande beted oyi Marisara ukoboli kurujinsa majiri jaga simagwadi ekerogeke Marisara mbiyamona asiri buswali ebyo ekerogeke nkibwate rules and regulations chaye talinga babajite korosinga nejitangi toko igo bagocha bamua ekeroge ke primary ligere women empowerment barabwa batanganete igo baroche ngetangi ekera ire mu school ngana liyo ba empower mongina according to her leadership style lakini ekeroge ke ngabate standards chaye yobo women rep obo osichiwe se chiri changaf njibwate standards chaye chibwende ko korero gas abano bambali bajwate baninga kito twaire obutangatangi owiga igoto tiseiga emwana yaeri but if standard nero universal standard for this women represent obwente ko babangina babwente ko ba empowered eliete women empowerment actually buno Nyamira nditorari understand pi ekiagera women empowerment ngendoki kibese chie womongina akorere gasi either in groups or individual depending on how. So again point na tevenelinga ebitanga tangi ebitali chiko liro inje yongo chikogenda kokole gasi according to the laid down policies chekerogiki na ende igo yeye moment nga it is women empowerment na bintu binde bikobwati na bongo chikobwati gama chikaliaro naro kuchokolera naro kurukuna cheni Nyakerario kuruchinsa majiri chanya nsiongo katene ward kuruchinsa bajanya nsiongo imborabu akoboli na mbore ni madam yakotena njeni Nyakerario yakotena ngwane lieta ya yego Nyakerario akoboliga twarore mujando bwa abana banyaruka batari gokonyu buya chiskuru anekero bakwa uchisanita tagwe nari cheka cyabura abasubati aba barabo bakurukwa bagumande ingi batari gokonyera abana aba nari batari gocandeka
kobas chiskuru nchengo taba no gotabanga nande gusu no gotaka tari gotabanga gotaka tu asengencho utanta numbero wake asomonto rio kongoza onye kwabegetenga every month was every year I'll be supplying so and so sanitary towels ese chiskuru tebwene tebole no itukerimo lakini au macharo ngonyaro normal umuchano ro kiara nkoro chiko ne chewa akantu gitega abantu bale tabakwibicha igana abantu gite batatu batano inga biachairu amangana yaera etamu yale tulimo amangana yaera lakini gebwanta egekene gento kere continuous te konyale kananga umwana oyegurero mambiotiga so nyoko begete go set aside funds for that you will be able to ensure no no mayente nki problem yegente kyo aini shuenga gente ki achiro every tabu na bibora abana bali abaiseke ba konywa sensemi continuous talinga balate motinyo yamo oyondo tiga akara oyonde nkiago chigutumia renda ento majikorna parliament o sesene tian bata ku dibuna montonde bwenzi okuja korte form 4 na bakubori kero gendigas no MP no bokumande porocha emasomo no kuligikero go se ko bomora emasomo natakero montatu ara masomo no na management na deo go manage bintu biase account no ne kero kerkionse ai nchetumi ni maetenga masomo ne gendo kiamana especially gendo kyo so merete ne gendo kiamana okoro ko rusumana form 4 yoko my management position na kibona ra manage gentekyo ne gasiengo an example is Nairobi County ntwaro gabana yabe getwaro ni gabwata masomo make egasira bayabe inkombona so komenta nayo umuntu urugo abwate professionally ga retrained gusono mwalimu guso gwento kende buneke umanya kwa ewa a leadership position bono kwasinyunga mondo na chanyare ku manage and of course ekobega sengo nta kunyare kyare bintas fundishe tu nebya kufundisa abana so nakina inchenda asaba abantu banyamira komo kuligerera korabori na masomo yo muntu nakyare nkia somerete ngakyare nabwate leadership qualifications chiagero muntu uyu agenda chiko kongose edoketi nenchire ngaini usino goteba nganchiri gonde igano moroje n'umuntu agochote nese crowd yotanga ndigerere mnankorolekana ngakimoroje na isanire bono gwateba nki okuligeria umuntu nabo korolekana buya lakini nyoto bwate the knowledge and the information on what you are going to do abeko bega sienkong so abantu banyamire gento ndabasabe nonyemo okorobo chori chora digereria background yo muntu amasomo na maana tutagetenga tiga to chora chorugo lakini rende amasomo with the time tiga kero muntu ateme gosoma tiga teme gosoma ekere ingo konyera so ko make decisions and choices rejo nyamoita nera ko boliga mboreri madam anene ekera ko teba buna nachikotokonya anachikoreta Namagenderero county ya Nyamira mbuya kwande kolende abantu bari kuruma gusabanta banka baraiba ko teba asensemo abasubatina ngojiar gotora bangina ebibuyu koru motwe asensemo ya machi kolende irabuna nero gochiko batwe kamona asemi yake 5 mero berikie erabe kwerinda bangina banyara ba okonye kubuya and asensemo ya machi inchesensemo ya machi ndo chenge turakore eno ko lemi bisima ebisima machi tubwate nsaiga garamangi lakini rende naende go depending abantu abo kore gasi na kibara atake inchena bongo chemesa kera cyo asili kanchi kireta ndetebe sise gusebo nyansyo ngabo igo mubwate 5 million inke moro cyo muteta itokorere amacha nara bachandire mono egeti sima ebisima ndota itolime asegete iga none chipipe chibego chichiyomba cy'abantu kogenda age chigenda ucho gose igose ne chibese muteta itomokorere biasara bara chole anye bakorenge issue ya machi abachandire we will be able to do exactly that nara okorokuna Sipriani otun Sipriani nyagacha kurujinse mu jijano tumugiranga ko boriga madam ngakitora kore account itimo kigoro ne kiamagia ODM anene kere korengana ne kiamagia ODM gikirigia twaro bukurikanu anene kero gekwana na chi nomination go chia sabarai bali batali popular as chi county chitu kisina Nyamira ODM this time ba promise limono inga fairness free and fairness nguchere kororekana igo egento nanchenda ateben kelinga
naende ndasabe ODM naende ko insist na asabire for so many days about ODM tigekore thorough investigation on candidates on aspirants egere bajibaire the right candidates maegabo candidate inko iruchi arenge gwetera muna ngomanyete Orange House lakini this time up to this level njendo chenga batemire gukora obumaene lakini egento tora insist goteba ti obumaene boli bogenderere paketa ikayo mwerio bachore the right candidates balia abana inchi batagete igorango tara nari ngasegete iga abantu nabu I had a meeting na abantu gete na ngo batebinga bambwatisi igo batagete igo batagete nga ODM ekorera obumaene bakore kyomo abana inchi batagite tibakorera minds cyabo bategere nk'umwana inchi atagite egere bamanya ko make choices and decisions Oroje bataje gukora buna mwana inchi atagite barakora magoso bano bakore direct ba mondo direct ticket oroje ikyamagia ODM gachiko Syria oboroso bwayase orongoro gusi onyero buna asomwaka achikora jijete gusiyengima njabwate muchumbe nono yomo apart from oja konyora inkaki ya obochori bakora se bunge ya bonjali ekarto kurushika bana jero chinchanyo dase kyamagia ODM lakini aba bakembanyo de kurwasi kyamagia ODM ya basaba kora obukorekanu ande gusaba kora ebintu bilia bananchi batatageti especially Nyamira na atakisi nabo popularity abera iranense ekiara agabataite korora ngo bumaene ngo koreka buri intuwe gento tutarerete no bumaene ngo koreka buri mwairira abantu bali tutagete ndani abanyanchi bakogoka kubwatera ODM igoro muna maono iga ODM inikisi ya Nyamira igere intact but ekera nominations ichiko chikoba onyambali wakora the right thing then they will be able to know there will be a shake up a bad shake up ekiagera nyambara ira bantu bali abanenchi bakoteki batagete because I've been listening from the ground na igure muna bantu bagoteba muna nchibone kengo na gutekerera mango kwana manganane ebago kwana batebanga onyo bumaene mbuli gokoreka then bamanye ABCD ngekoba te kunyalikana Nyamira ko bajiro kwana kabuna li egurubaro nigere temeli yake kobwa lituda kakyora kwana ya wirubaro ya bwate emeli yake kuchimaega lakini bono iga ya chirense tebwati chinguru abantu bayembaro lakini rende teri muna lirimo ya rengeri tangani bono iganye azimio ODM ni bwate chinguru nebwate chinguru ejibatagete totagete ba maintain asogochora a candidates balia bali bana inchi batagete hana dine kero kyo bokumanire ba koligi naga ni mugaba nacho kurwa sikya magyo DM aba MP banyore biro kurwa ase ikya magyo DM no mo senator unokani bagose ayo otageta bana inchi ba kirori baragani ase mono iganda tebe naki maito mwana inchi nero umubwate chinguru nchibona tingo nyako batebye no nyenchi tinda achoro nchibona tingo nyako batebye ngaki chora nyagite so abantu bali bara achore na butogo nye bagonchorerani na butora kolegasa yeah eto bwate constituency nyase county ya Nyamira gwataide constituency wachimoganiri kwarore mechando aba not mugirangura nyore bagwetera aba kitutu masaba bagwetera gwahimokaniri chigwendeji warorire na mbabwate mechando kero kuchikongirani mwacho muri gandra gutoma kerengere kyao gwetera sinambe yo boli yao oboli ane dekrotornera se studio to manye omoboli yao gwetera sinambe skini yegura bugo na boko na utobwate sema ya Facebook Ndizi TV News waga sensemo ya YouTube na boko tonyera Ndizi TV News nakuboli igoro ya liswali nakuboli arafu na maguchiko gukore kwende can you please repeat na kuboli oroje emerobeli ya bekiru emerobinero begeta chiwo ji constituency Jones cha Nyamira anene kwa moganiri chi constituency nye Jones chinsema Jones inye mete Nyamira ni bazi constituency nye oroje wachi moganiri kwa rorire mechando ebwatereneti chi constituency chikera abantu bwate burabu abare boge tutu abare mogirango mbabwate mechande bwikaine kwa moganiri roje akomanye mechando yabo na moganiri nindo nga noteba nganchi mechando tebwikaine emechando na almost went ko bwikaine ekiara nganya na mache bada abantu ngulira bali sana yuri ya mache onye poverty gere iguru muno Nyamira county because ndoranyora
eng'encho abantu bagokonyeka especially chigachibe onye ne chigasi kia abana baito abake abana bachandikite isikari mbabwati gasi mbabwati no biashara bagokora so emechanda eregere across the board onye ne chipara nchiri chichandikite nkeyora anyore mnabono borabu babekirwe iramugete iga at least okoranga ila minero ikuba mnyokia nali baigubuya but these other the branches chechi parecho chire bado maram and they are really suffering like any other person. So in Nyamira County, the same problems in Chile North, na Chile South, na Chile West, na Chile Gogetutu, na Namane Chaya Toko, the Igore China, Nechikawa, it is the same across the board. So Amachando, Nedia Nyamira, we kind of Kuruguru Bakamati. Already Kirogona Boko, Naboko parents go Kotema Kodimajandi. Metando, tingo nyako yekoranga nchenda yekore mechando. Ura temerende. Nche sensemo yane yobo women rep na ko initiate senda nyale ko initiate agera tuwa watera na tuwa wantu kunto wakasa team and then I will be able to do that. So the implementation now belongs to those who are holding their dockets. The governor na wate docket yai. CMP nchi wate docket yai. Nche mno mongena na wangu kwa na mno mongena. Ege nginteka ba mtumale gotokonya lakini nene nyamba akonyala gokora then you still remain like that. But on my part as a women rep I'll be able to do my level best to uplift the women and the youth and even the BWDs, those who are living with the disability. I'll be able to raise them to the standard area ndaikerie kulingana na whatever resources I'll be having. Abana chebi na bebangira litu kulia rango bato kubarora boterwa BBI ukona chakwa BBI Supreme Court bakora wa nomo president bwe nsemo yebi kambero judicially Martha Koome ntwara sama kaseti baote abuna ukubwato kukora bwato ku na ntokanyerete twensi abakenya kira bwato kubuna eregegenderere abantu basimio muna ino abantu basimio mogoke mono koteba una korengana no murai bwense na murai bikya diemba bare toro botyo rusi na ba initiate na ndia pauta bana ise ko bateta obomo bwa Kenya kwanza aborona buragoke ayo ngakibirengere byao bire asoroboti ro BBI kerturuganyite rojukurwegwa bena situ nje birengere byane bire kulingana no njo na roche na somete report area na roche ngi report etali asimi oboka baragoke omokenyo mugima gakogoka esa gwita ise kogendere kubuga egegendere gukoba igo kumokenyo bonse aragoke ikiagera sam ibintu kere county kere constituency njaetwe kulingana na county eji njaetu something out of that BBI so ni chigasi jiramente Kenya yi abantu ali bali sikuba balikwe. So what I'm saying is all of us whether kuru azimio oli utigatuwa nchenge gentu nekiekere tubwaterane because it is working towards the common goal uwo mwananchi Kenya ne yemo. So Kenya kera yemo teto yerende una Kenya yemo na nitoko kere bibigocho mune ikigeche eturagoke sana tali abasimio yoka n'abantu bonse ababandi bagutaka kwanga tigabaigura amaiso barubuya bulese BBI. Bona bweto kwanda mangana national wake madam ntwarana chiriboti genderete kunya kungusana kwa jage kwana kibu gatina kimura ibwense na nyaraka kwa so kiuru kinyata nyaraka kwa so ka otana igento beta ndete na mokonyo ye Dr. William Ruto nelina na atagete kumurusho bisi etore jingwa na simia kwa tabuna baraba atagete kobe kumurubiri boko morusho bisi mura ibwense orojeri nganeli na rori aretire liberera samangana siasa katonda takwira nje sobo jore bon usinga kiro nyarko comment iguro yengani. You see enke gendo na commenting aneye tinde tiko kwaso asengana ikiertima the background of it. You know okwira ni rubuya kero what the background of it. Ikiera a president ngo tebere this is what happened. Oliango kanale. So between the two na wama intengana kibago sanete ikoto patigira manganai tieto patigira manganai by solve but what we can say they can forgive each other bapasa baberane bagende forward oyo amwire ko azimio nere no amwire ko liyo president yali yo president wa yengoralia no yo amwire sakobe tigabere so that we pursue one agenda yoko liyo abagambi umutienyo nane bauti kugambira Kenya lingane likoro mondago akobwata ocha igoro otebanga naberiga usena kulingana muno bwanje nyagite kwarare nsemo yaye teribuya tigatumanye a basis yegenteke
tumanye guchaka gurikwanira ekiara ntu tuli nyorete igura ntu take tugendere nya kurikwana na ni tuli mayete selire because the two knows the truth na the two ne oyo kago teba keri no dinero mayete ari kwangainiri oyo kago teba keri nayo nero mayete nga uri ongainiri so to me enale goteba nga ringaneri eliale gotigere the two of them then to basabenga ki forgive each other where you failed each other and press on isu wete yo chinga juchia utagite chikoire gucha nyagwaso ira asimio obere na asimio na emo no gukoriye obokwerende obo president yo president abananchi nabo bwate sei kera de tu mbo bwate sei yo neni bodi abananchi nabo bwate sei ngobata ito koraki ochora so naende at the end of the day abantu abahuru na Ruto no nyaba baitani don principles one time ko nyande bale amo ngoni nto bana into wana wananchi tigatotiga ko nyago kwireneria mangi tigatotiga nge nyasakora mangana tuirane boge tuirane bono mpaka Nyamira ke madam na kubona gwate bana ase bunga ya kitutu masabokoru bunga ya kitutu masabokoru abaka bana kuja barwa so kurwa ase bunga ya kitutu masaba bange oroche kerba go soka bange na ye mpanya ba go affect candidate ya yo ko bugu mende kero matba so kira bange badena ya na boge tutu bono nduriko ba consider ba grana na chinsa machinde cheiro bugambi of course again take you na boge atochandire myaka 10 yonti yaitire asenge jo bako chonga abande babuto na chikura chichi abamase na nche sense mo yane nabe nonyene ko asyo oyongo ikera mbali nkora ikera na arababuri nga mutari wikaransa mukwane mochoro yomo egere mo gende mutwe kwanyoranga imbako nyara wikirana okwana banyoro monto yomo so but to me again donale ko basaba nekelinga we still insist ngari yo monto moyomo nyamwata itikurigi onyobogido gabana bwata kire bakoreki botoke bugetutu ego moko ikaransa mukwane muigwanane monyoro monto yo more strong visionary and understanding obwate chinguru agenda akoreki achio kolega asiye yani mumochore egere from there then you can decide on how you're going to move forward lakini without that bogabana na boko bokomu ikiara nyebana bantu 10 orochi chukura tubate chinyinge sana 120 something bona gachiabiri monto no monto yo mororo na abakoira kirone senjo bana abange ikonya ekobega sienko ase to korra se second year ya mapa abara imbere ba kuona chingwana chanya chiguturwani murembe advice yaone riri yebuno murai chinkwana abara ibagukwana bali bagukwana barama abantu bandi nchena sebenga tia kro montali chikura cha na sobororo ekiara bana inchi nabo bwati chinguru na bago tocho na buchiembulo ya cheito aina acha ngucha kora manyegete ngegeraro kanere no mobe mara bulinde bate bana basibati noria igare iga ngoria aga gutara bobe ngoria nandi no bulimo talibo maene tiga sababa na inchi bale kera chisera chia usaba na inchi tiga bachirigire chisera chiriango tiga bachigiri bakombe ni chioria bakombe ni chioyo barore ngoyo na chisera chingia bagochole so kurama telibia kogose korwana telibia gose kobogori chiguni gocha chimiting orokia abanenga na ababe mbali konyara telinge nchongia tiga toje tuansi bosaye muna tole iga totaya abantu ebintu bietu muna tole agere bato echikulicho banda mwaye egendo keto igotwaro na ogosera nkororero squeeze nkosero ribona osenga kyo gwadu fogetira abantu basero ogosera njetindi gwadu bakete baserwe ngotaka support bona muna bona chigurupu no chigurupu echicha muna bona bangina bana youth no na bagaka bandangiriga na batebinga ya buli bwane mburega gamentango ese chitenti echo chingo ke chimentanga muchi munyore amagena mawone ibinte nchina bongo advocate igo na ndi nabongerere to kora igo nga se ba chigurupu chiri chikondangiri nabonko gendaro nyina gwatiri buyana aro na batengeru buyane koli kwini but all the same konda nyone na ndi chinsa nchiro konyora abantu baikaransta segete tuaso akugamba siasa akachanye kale nsemu tingo bagolera
Mbia sana madam. Producer yani kale kwanza sana aliyo tena mbia sana wa security issues. Bono ntorigiti gukora abantu bari bakuri kuri Nyamira banga sana none familia yao ninkani oba obosembo bwo mwelio none familia yao naboko yegushiria maya na intoka twende tukugushiria maya kurundi step. Mbia mono. Njena te mbia mono asengincho y'abantu ba Nyamira. Abo bale abantu babachori bagochora chikura bagochiko employer cyane ningonko bakera mbia mono asengincho mwanyanche irenga 2022 asekeroga kyabangina ngonto bamole muchikororanga na kingo kolega asie na nege nega asie kemora ntome ninye kora asengincho yo ebwenerete paka na inu mogoke ngekerogo kyabangina nabo kyarengeiga na ende no yora rumaega acha gusinyuna no kubisa chibese chibisire bono iga ikiara ninchibeke mesa kero montaro renga kumbe chibese nchiarenga keroge kyabangina no nyono gocha kurumaega yane takonya guchibisa abangina banyamira abagaka youth mbagoke wetera amagokane nakubwa mona abantu bano mwakone kere dio sando ngonte bangambia mono asante sengencho note nene nanche samanganaya yokoligie kerogeke onyotaria na bona ari kubatinyara kugenda mutwe esengencho kero mugaka akani to gutiga lakini gate tenga mungina go ina bota getego enda mutwe mbia mono sana abana bane no bane bagonte mama kenda mutwe ningo abako bakira ngambia mono genda mutu okole urete impact Nyamira county mbia mono na ne wasaba sani bane mbia mono kyara bange babongo te babalenga omongi na maguta yimyoka ngochie uchiabu beko ngotu omnyoke okole gente abunyamira. So I just want to thank everybody na ndenga Ndizi TV asoko nge opportunity ye ocha ko kwana n'abana inchi bane banyamira na ndemenya gukorera ngo tebanga aramisi tarehe 7 wiki gocha ngoenda tole nomination ya ODM gaki enko basaba abantu betu banyamira komwe koranche muimo ke MNCP mogende mungakire chikura chiri agene nyore ticket yegiye kongiro mutinyu nane tochikonyara konyore kerugekyo diamono. God bless you all. Mbe munu majumbori na ekara kwera libagari ya ulia bene na tingi tiko some SMS yao ora nyabere sari jinsu mendo kwera ni nsamaega nane dina bata mangana mange tu akwanire kera oera ire mano totebiri na kesi kwa ulibaga asika untanya mir na ria ria rachi okora bono na hande ntumu aliga ninka kiende bono meteni garinge aspirant karara ewe ticket yo dio ni gawo chigo chabune candidate ekara ko jakri tariki sano isoto mutinyi o kane ni gawo chigo kara ewe ticket ya ODM ni gawo chigo chabune candidate nanto tukwane amange wana bune candidate ko yamana na ekara kwera libaga lia bene gotorigeria somorobiro twaga chagete na twakorire ase umorobiro yo bomorobiro bwensa kyana ne timu yensa kya John Kebati yore producer ito orona chibija wikera senjera ya bene na mayogi na Sara nyarangi ontita yore twini yana somorobiro bwensa kya to wakambe mona sinju kwaira libageria bene gotorigeria nyurana ene Ndizi TV bwansumo gusi getaseni gya chirin kuma imena isko ya gusinyera kuna nabo to bwata sensemeri mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News, YouTube Ndizi TV News, utari kweba sensemeri ya Twitter @Ndizi TV News kerengeri kya no dukarin kirenza kiretaika wetera se namba igera siskini yao igotwara uborigerio buya iretariane buna botambe Brighton Makoli. Bye bye.